Felly dyma nhw, Beca a Cari, Uwch Adran yr Ynys. Mam? Da chi'n effro? Sori, nes i'ch deffro chi. Mae gen i dost a choffi. Wel wir, am beth ffeind i'w wneud. Diolch, Tom. Ti 'di bod allan tan rwan? Mae hi'n hwyr. Ro'n i ar y traeth. O. Mae'r tost 'di llosgi braidd, ond mae o'n ocê. Ac mi nes i ddefnyddio'r marmalade dach chi licio. Hmm. Mae o'n hyfryd. Diolch i ti ngwas i. Mond tost ydi o. Dwi'm yn rhoi dyn o bar renau i chi. Ydach chi'n sâl, mam? Na. Na. Dwi ddim ar fy ngora, Tommy. Be sy, mam? Dim byd. Mond mod i'n falch ofnadwy ohona ti. Fedra i'm cofio'r tro dwytha i rywun neud panad i mi. Paid ti a dechra poeni am betha fel 'na ngwas i. Fyddan nhw ddim yma'n hir. Ddim am hynny dwi'n poeni. Dwi'n poeni am flogwyr yn sgwennu am bethau dydyn nhw'n gwybod dim byd yn eu cylch nhw. O, ond ma dy dad wrth 'i fodd efo'r boi Glan-nant 'na. Mae o'n trio dyfalu pwy ydi o o hyd, yn deud ei fod o'n taro'r hoelen ar ei phen bob tro. Mi fetia i ni i nad ydi'r blogiwr yma wedi siarad efo'r un o'r teithwyr erioed. Mae'r ffordd mae o'n siarad amdanyn nhw'n afiach. O, dydi o ddim cyn ddrwg, a. Mae o'n ofnadwy, mam. Yn un peth, mae'n eu galw nhw'n haid. Ond dim fel 'na 'dan ni'n siarad am bobl, naci? Haid o lygod mawr, neu haid o bryfaid, dim haid o bobl. Wel, bydd pob peth yn cael ei sortio. Hei, mam. Be am i ni gael diwrnod, jyst y chi a fi fory, pan fydd Dad yn y gwaith? O, dwi'n iawn, Tommy. Wir i ti. O, dos di allan efo dy ffrindiau. Mwynha dy wyliau. A beth bynnag, dwi ddim isio mynd allan o'r tŷ a deud y gwir. Gawn ni aros i mewn a gwylio ffilm yn y bore, ac wedyn, os ydach chi'n teimlo'n well, gawn ni fynd am dro bach, neu beth bynnag. O, Tommy. Plîs, mam. Be am i ni fynd allan am ginio? O, dwn i ddim, Tommy. Dwi heb fod allan o'r tŷ ers talwm. Awn ni yn y car, draw i Gaffi'r Llan. Mae hi wastad yn dawel yn fanno. O, dwi'n iawn. Wir i ti. Dos di allan efo dy ffrindiau. Na. Na. Dwi'n ffansïo diwrnod adra beth bynnag. Ydach chi'n drist? Ddim yn union. Dwi ddim yn teimlo llawer o bethau o gwbl a deud y gwir. Tan neithiwr, pan nes di ddeud hynna wrth dy dad am beidio alw'r teithwyr yn sipsiwn, ac mi nes i deimlo'n falch. Mam. Weithia, mae dy ffrindiau ysgol yn dod draw, neu'n ffonio i ofyn wyt ti'n dod allan efo nhw. Felly dwi'n gwybod nad wyt ti wedi bod efo nhw dros yr wythnosau dwytha 'ma. A dwi wedi bod yn reit falch o hynny. Mae Jack yn gas efo chdi weithiau, felly ti well hebddo fo. Ti wedi bod ar gau Rhianfa, do, Tom? Sori am ddeu clwydda. Och, mae'n iawn, siwr. Roedd yn rhaid i ti, neu byddai dy dad wedi cholli hi'n llwyr. Dwi'n gwybod, a dwi heb deud wrth Johnny na'i deulu fod Dad fel mae o. Be? Mae gen i gwilydd i fod o fel mae o, Mam. Dim ots beth sy'n digwydd, rhaid i ti gofio mod i'n falch ofnadwy ohona ti. Mor, mor falch. Ydach chi'n mynd i fod yn iawn, Mam? Dwi'n meddwl mod i. Dwi angen bod yn ddigon dewr i newid.